皆さんですね、マタイの福音書の第20章の20節を開いてください。I'd like to start by reading Matthew chapter 20, verse 20. Open your Bibles to Matthew chapter 20, verse 20. ここにですね、一人のこの母親がイエス様のもとにひざまずいて、一つのことをお願いしたことが記録されています。And so it tells the story of this one mother who came to Jesus and knelt down before Jesus and asked a special request. マタイの20章の20節から21節。その時ゼベダイの子らの母がその子らと一緒にイエスのもとに来てひざまずき何事かお願いした。そこでイエスは彼女に言われた。何をしてほしいのか。彼女は言った。私のこの二人息子があなたの御国で、一人はあなたの右に、一人は左に座れるようにお言葉をください。Verse 20. And then came unto him the mother of the Zebedee's children with her sons, worshiping him, and desiring a certain thing of him. And he said unto her, What wilt thou? She said unto him, Grant that these, my two sons, may sit one at the right and the other at the left in thy kingdom. このお母さんはですね、非常にうやうやしくイエス様の前にひざまずいて、お願いしたんですけども、そのお願いが非常にこの大胆なお願いだったんですね。And so here was a mother who came to Jesus and very reverently kneeled before him and asked him for this certain favor. But this favor was very very bold thing that she was asking. つまり自分の息子を新しい国が建てられた時に一人をイエス様の隣に左に一人をイエス様のこの右に座れるように、つまりイエス様に一番近いところにですね、座れるようにしてくださいと、こういうふうにお願いしたんです。And so it was that she asked that one of her sons would be sitting on his right hand side and the other son would be sitting on his left hand side when he established his new kingdom. 通常母親というのは自分の子供がですね、昇進していくのを喜びます。Of course, parents like to see their children be successful. しかしですね、この息子をわざわざ連れてきてです、イエス様のところに直接お願いするというのは、私から見ればちょっと出過ぎた行動ではないかなと思いました。But to actually come and bring your own two sons to Jesus and to ask that they be made to sit on the right and the left. Well, that was pretty forward. That was pretty bold for even a mother to do. 彼女は一体どういった人物であったんでしょうか。それをちょっと調べてみましょう。Now let's look at what kind of a person this mother of James and John were. まずこの20章の20節に見ると、彼女はですね、ゼベダイの子らの母であったって書いてあります。Now, first of all, if we look on chapter 20, verse 20, it says that she was the mother of the Zebedee's children. ゼベダイの子らっていうのはヤコブとヨハネですね。And so we know that the sons of Zebedee were James and John. 次にこのマタイの27章を見てみましょう。27章の55、56です。And then we could look at Matthew chapter 27. Matthew chapter 27. の55と56節ですけども、こう書いてあります。またそこには遠くの方から見ている女たちもいた。彼らはイエスに仕えてガリラヤから従ってきた人たちであった。その中にはマグダラのマリア、ヤコブとヨセフとの母マリア、またゼベダイの子たちの母がいた。Okay, so it's Matthew 27, and we're looking at verses 55 and 56. 55 and 56. And many women were there, beholding afar off, which followed Jesus from Galilee, ministering unto him, among which was Mary Magdalene, and Mary the mother of James and John, and the mother of Zebedee's children. で彼女は他の女性たちと一緒にですね、遠くの方からイエス様の十字架をじーっと眺めていたんですね。And so these women were standing afar off, watching the crucifixion of Jesus. でマルコもですね、同じようなことを描写していますが、マルコはちょっと言葉を変えているので、マルコの15章の40節見てください。Now, Mark also reports the same event,
he has a little bit of a difference there. So if you turn to Mark chapter 15, verse 40. 15の40節に、また遠くの方から見ている女たちもいた。その中にマグダラのマリア、小ヤコブとヨセットの母マリア、またサロメがいた。Okay, and it says here that there were also, so this is Mark chapter 15, verse 40. There were also women looking on afar off, among whom was Mary Magdalene, and Mary, the mother of James the Less, and of Joseph, and Salome. ということは、このゼベダイの子らの母親はサロメという名前の人物であったということです。And so what it tells us here is that this Mary, this mother of the sons of Zebedee, her name was Salome. で、ヨハネもですね、同じようなこの場所のこの描写をしていますけど、ヨハネの19章の25節を開いてみてください。And in the Gospel of John, it also records that similar picture there in that event. So John 19, you go to John 19 and verses 25. John 19:25. ヨハネ19、25に、さて、イエスの十字架のそばには、イエスの母と母の姉妹と、クロパの妻マリアとマグダラのマリアとが佇んでいた。And so now, if you look at this verse, it says, Now there stood before the cross of Jesus his mother and his mother's sister, Mary the wife of Cleophas, and Mary Magdalene. ヨハネはですね、この女性たちが遠いところからもっと近く、イエス様のこの十字架のそばまで近づいて、そこで佇んでいる様子を描いていますけども、ここで明らかなことは、このゼベダイの子らの母、つまりサロメが実はイエス様の姉妹であったということであるんです。And so what this tells us here, it tells us this picture, shows us this picture again of these women who were watching the crucifixion. But it clearly shows us here that there was Jesus' mother, and standing next to her was his mother's sister. So Salome, the mother of James and John, she was Jesus' mother's sister. ですから、ヤコブとヨハネはイエス様といとこの関係にあったということです。And so that would make James and John cousins of Jesus. ですから、サロメはですね、どうしてずうずうしいこのお願いをイエス様にできたのか、皆様大体お分かりだと思います。これは身内のものをですね、将来天の神様の御国にですね、本当に立派な地位につけるように、身内の一つのこの特権を彼女は狙っていたんじゃないかなと思います。And so it's clear that the mothers of James and John really wanted to try and get this position of this nice, good position for her son James and John, and so she went and made this request to Jesus. ではこのイエス様はそのリクエストに対してどういうふうにお答えになったんでしょうか。 But how did Jesus respond to this request? マタイの方に戻りますけど、まだ20章の22節にイエスは答えてください。あなた方は自分が何を求めているのか分かっていない。私の飲もうとしている杯を飲むことはできるか。彼らはできますと答えた。Now, Jesus, we go back to Matthew chapter 20. We go back to Matthew chapter 20 and verse 22. But Jesus answered and said, You know not what you ask. And are you able to drink the cup that I shall drink of, and to be baptized with the baptism that I am baptized with? And they say unto him, We are able. そして23節にイエスは彼らに言われた。確かにあなた方は私の杯を飲むことになろう。しかし私の右左に座らせることは私のすることでなく、私の父によって備えられている人々にだけ許されることである。And then in verse 23, Jesus goes on and says, You shall indeed drink of the cup and be baptized with the baptism that I am baptized with,
But to sit on my right hand and on my left is not mine to give, but it shall be given to them for whom it is prepared of my Father. イエス様の右あるいは左に座れるかどうかっていうのはイエス様ご自身が決めるものではないということですね。And so here Jesus says that, to sit on my right or to my left, that's a privilege that I'm not able to give to you. That's something that my Father in heaven will decide. 要はどうしたらそのようなですね、そのイエス様のそばに座れるというその特権を得ることができるのでしょうか。So how does one get the privilege of sitting on the right hand or the left hand of Jesus? それはお願いをして得られるのではないということです。It's something that we can't get just by asking for that privilege. この20章の24節から読んでみましょう。10人の者はこれを聞いてこの2人の兄弟たちのことで憤慨した。そこでイエスは彼らを呼び寄せて言われた。あなた方も知っている通り、異邦人の支配者たちはその民を治め、また賢い人たちはその民の上に権力を振るっている。あなた方の間ではそうであってはならない。かえってあなた方の間で偉くなりたいと思う者は使える人となり、あなた方の間で賢いになりたいと思う者はしもべとならねばならない。それは人の子が来たのも使えられるためではなく使えるためであり、また多くの人の贖いとして自分の命を与えるためにあるのとちょうど同じである。But now Jesus gives us the answer to how do we get this privilege to be sitting on the right and to the left of Jesus. And this is what Jesus said. Verse 25 says, but Jesus called in verse 24, when the 10 heard it, the other disciples, when the 10 heard it, they were moved with indignation against the 2 brethren. But Jesus called them unto him and said, you know that the princes of the Gentiles exercise dominion over them, and they that are great exercise authority on them. But it shall not be so among you. But whosoever will be great among you, let him be your minister. And whoever will be chief among you, let him be your servant. Even as the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister, and to give his life, a ransom for many. イエス様は偉くなりたい人はそれを求めるのではなくて、まず使える人にならなくてはいけないとこのように言われました。And so Jesus said, if you want to be great, among you, then let them be ministered. Become a minister to the people. 高い地位というのはまず使える人によってですね得られるものであって、まずこのしもべの姿になることが大事なのであります。And so he said, that we ought to take the form of a servant, in order to become great. つまり私たちのこの心の改心といいます、心の改革っていうのが要求されています。And so it's a change in our heart. It's a change in the way we think in our heart. 自分のこの自分のこの理性的なこの愛というものが必要になります。So because we need this self-sacrificing love in our hearts. こういうこの自分を砕いていくっていうのは人間のこの自然な姿に反することであります。Now, of course, to be that kind of self-sacrificing person, that really goes against our human nature. でもその自然の力に私たちは逆流していても神様の前で、そして人の前でへりくだっていかなくてはならないのです。But even though it goes against our own nature, against our human nature, that's the way that we have to humble ourselves before God and before the people. エレン・ホワイトはですね、こういう言葉を私たちに残してくれました。主は人々を権力の立場にではなく、奉仕の立場に召し、強い者を弱い者の欠点を負うために召された。権力、地位、才能、教育のある人は、それだけ他の人々に仕える大層大きな義務を負わされた。Now, Ellen White in the book Desire of Ages writes this. He called men not to authority, but to service, the strong to bear the infirmities of the weak. Power, position, talent, education placed their possessor under the greater obligation to serve his fellows. さて皆さんの心の中に誰かに対してあるいは何かに対して不満を
抱いていませんか？ Now, do we have feelings of anger, or are we upset about against somebody else or against some things that happen in our lives? 私たちのこの心の中に傲慢な心というものはありませんか？ Do we have any arrogance in our hearts? あるいは憎しみがありませんか？ Do we have any hatred towards other people in our hearts? そのようなものを神様に砕いていただきたいと皆さんは願っておられますか？ Do you want God to destroy that anger and hatred, that arrogance in our hearts? もう見栄も恥も全部捨ててしまって神様にお従いする決心というのは皆様ありますか？ Do you want to forsake everything and follow Jesus? 傲慢な道には滅びがあります。You know, 傲慢、アロガンス。for the road for the arrogant is certainly a road to destruction. しかしこの謙遜な道には救いがあります。But those who are humble, for them there is salvation. 私たちはこのエレン・ホワイトがおっしゃったように、やはり弱い立場にある人を助けるような、そういった謙遜さというのが必要であります。And it's just like Ellen White said, that we need to have the spirit of humility and the spirit of service towards the weaker, towards our weaker brothers and sisters. 弱い人のその欠点を補うだけ、それを担いで自分も一緒にその責任を負うだけの謙虚さというのも必要であります。You know, we need to have the heart that will not only help the other people or look towards the weaker ones, but also to actually carry their burdens on our shoulders. 皆さんの心の中には石のように硬いものがあるでしょうか？ Now, is our heart hardened like a stone? 先ほどこのピーターが私のところに来てですね、パスタ、あなたはこの後でリンゴを洗うのかって私に聞いてきました。リンゴ、Just a while ago, Peter asked me if we were going to wash the apples. で、いや、リンゴなんて洗わないですよって言いました。No, not wash Yeah, no, we won't wash apples. But these apples, we weren't going to wash these apples. でもここにフードウォッシングって書いてあるだろうって書いてました。But in the bulletin it said there was going to be food washing. まあフットって書いたつもりですが、どうしてかフードになったんですけども、私は一生懸命今回もですね、このチャートブルーテン間違いないように一応見たつもりだったんですけども、見落としてしまったんですね。Now, of course, there was a typo in the bulletin, and when I wrote it, I was pretty sure that I had put foot washing, and I thought I carefully reviewed the bulletin to make sure there were no errors. 皆さんもお手元にある今回のこのファイナンシャルセミナーですね、チラシ、あれを作るためにもですね、もう何回ともこのリリーとですね、メールのやり取りをやったんですね。And then we also, I think some of you have the flyer for the seminar, upcoming financial crisis seminar. But even that one, we went back and forth quite a few times with Lily, who was preparing it, to make sure that we were, that the words were accurate. 文法のグラマーの間違いがくすかった、これも直してってこうやりながら。おそらく10回ぐらいですか、メールにやり取りあってですね、もう私も自分も嫌だなと思いながらも、やっぱりこれ人前に出すチラシだからと思って、きちんとやったんですね。So we checked the grammar back and forth, maybe 10 times or more back and forth to make sure that our grammar was accurate. Because we were this is something that we were going to put out to the public, so we want to make sure that it's accurate. ところが実際に自分が作ったこの集合チャージブルテンは間違いが自分の目では見つからなかったんです。But this bulletin that I was preparing on my own,
of course, contains an error, and sometimes it's difficult for you to catch, the errors in the things that you've written yourself. どうしてか人間の心の中に自分は正しいという思いがあるんですね。Sometimes there's this thinking in our own heads that humans think that we're right. We have a tendency to think that we're right. で、人の欠点っていうのは人の間違いよく見えてくるんですよね。And we like to look at other people's mistakes. これがこの人間のこの弱さと思いますけど、でもこういったこの自分中心的な思いというもの、自分中心的なこの見方というものをやはり神様に変えていただかなくてはならないんですね。And so we really need God. We really need God's power to help us to change the way we look at ourselves. 皆さんはこの自分のこの自己中心的な思いとか傲慢の思いを砕いて謙虚な心を与えてくださる神様の力を信じますか？ Now, God has the power. Do you believe that God has the power to change our selfish and our arrogant heart to make us have a more humble and loving, self-sacrificing heart? 皆さんを滅びから救ってくださる神様の力を信じますか？ Do you believe in the power of God that can change you and save you from destruction? 皆さんの人生を変えてくださるその神様の力を信じますか？ Do you believe in the power of God that can transform your lives? 信じている人たちはぜひですね、この宣測式に参加してください。If you believe, I invite you to come and participate in our foot washing service today. 神様はですね、ご自身に委ねる人たちに、お願いする人たちに対して決して拒みはしません。God never turns away anyone who seeks Him diligently, who asks of Him. 神様どうか私を変えてくださいとお祈りするならば、神様はそのようにしてくださいます。If we pray to Him earnestly that He changes He'll change our lives, He will accomplish that for us. これから私たちは宣測式に恵みを預かりますけど、皆さんが多くの方たちがこの儀式に参加して心が変えられて、そしてたくさんの神様の恵みを豊かに受けられることを私は祈ります。And so I invite you to come and participate in this foot washing service and allow the power of God to transform your lives and to change you into the person that He wants you to be. それではこのイエス様を救い主と受け入れて、そのイエス様にですね、ご自身を委ねたいから、イエス様にですね、自分の人生を変えていただきたいと思う方は、どうぞ下に降りていって、そしてこの宣測の儀式に参加してください。So if you want the salvation that Jesus offers you, and if you want Him to transform your lives, then I again invite you, come downstairs and join us in our foot washing service this morning. そこまでまだ決心できない人は、どうぞここで教会堂で静かにお待ちください。If you can't make that commitment, then I invite you to stay here and wait as we participate in the foot washing.